Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. It do what? Yuh have right man yah, Brooksy? Yeah. Yeah, yeah. Fi do what? Fi do what? Quite a few of dem is here. So mi simple ask mi great friend Tillyman seh, yeah, if him a di yuh right man. Cause true yuh and him so close and a whole a reason why unu call mi to a ting. Yeah. So mi a seh maybe yuh and him plan, so unu want mi fi fall in. Mi nuh inna right man ting wid unu, bredda. No, but I seh, what kind of vibes this yuh a push out yah now? Oh, vibe. Cause unu a turn, unu a flick, so, unu a flick, so. Yuh and Brooksy nuh talk bout dat before. What is it? Di right man business. What is it? What kind of right man something yuh a talk? Yeah, yeah. I miss yuh. Memba if right man deh yah today, yuh a must one, yuh know. So yuh a right man or wrong man? Mi a real man. So mi seh if yuh a right man or wrong man? Brooksy seh it. Right man deh yah today, real man. Yuh a real man. Yeah. So we a what? Right man. And wrong. Mi nuh know bout dat. A right man unu seh. Come out of this bungle, yeah. Yeah, man, leave bungle. So it nuh look like a fi mi bungle. No, leave it alone. Memba unu call mi and tell mi seh unu have some right man yah today, yuh know. Nah, man. A different ting yah here. A weh unu did seh? Right man fi do what? Mi nuh know. Den yuh nuh never mek mi done talk. True mi know mi nuh have none. So wah mek yuh never mek mi done talk? Well, yuh can done talk now. Right man fi we work wid today. Brr. Work against. A select man, a select a team. Left man. Yeah. Oh, so mi can select one team. Oh, we have some good working soldier today. Well, I suppose yuh waan call dem soldier. A nuh man dem. Mi analog, yuh know. Mi analog. Yeah, yuh know my man dem. Mi never seh my man. We seh we have some good man fi work wid today. We, mi nuh have none a dem. So, yuh nuh know none a dem man yah? No different from have. Oh, so yuh nuh have none a dem? None a dem mi nuh have. So yuh coulda have mi? Mi nuh know bout Brooksy. Maybe yuh and him discuss and yuh give up to Brooksy. So weh yuh seh, a mi have? Then how Brooksy know seh him have some right man today? A mi have him up a hospital. A yuh and him reason bout dat a one side, yuh know. Eh. A who deh? Lillian have mi. Him old lady have him. A Lillian have mi. Then up a hospital. Memba seh people give up hospital, yeah, man. Yeah. Yeah, di got yuh up hospital, him born. Give it two. Eh. Give it two. Pickney a go kid. So, how yuh and Brooksy come to dat reason? Man, lef dat man. How yuh and Brooksy come to dat reason? Leave it alone, man. That's why mi tell yuh seh. Bun a spliff, man. Bungle, leave it alone. Eh. So how unu call mi towards di bungle? No. We never seh fi pull it. Your ears just too friggin' fast. Yuh coulda see di bungle and nuh trouble him, man. A dat him man a tell yuh, yuh know. From bungle come my way, mi a go pull it. Bungle we a nuh fi yuh, yuh know. How mi sound, Kaba? No. Yeah. Eh? Mine bloodclaat Josh to keep. Mi can't get it heal, man. Mine Josh to keep. Mi have mi healer. Who dat? Yuh nuh worry, man. Yuh waan know him, yuh haffi pay. I waan know him, yes. Yeah, so. Tilly man, from yuh youth a grow, yuh hear seh rock bungle we nuh fi yuh, yuh nuh fi pull it down. Nuh even trouble it. Mi nuh work a market. Yuh nuh haffi work a market. Mi nuh work a market. A nuh market alone bungle. Eh. Or yuh can get George keep a market alone. Yeah. Yuh can get George to keep anywhere, yuh know. All di doorway. Yuh get George to keep near nasty. Right, your doorway get that. Eh. Yeah, man. Eh. Yeah. George to keep. Wicked something, yeah. Dem seh I eat such man. Yuh a gwaan like a mi a Josie way. Dem seh I eat such man have George to keep. Your friend got one, you know, but they say sugar, you say, I foot can't well. Who? Josie way. They say sugar, you say, why I say foot can't well. Mi can't well fi him, yuh know. Cat seh him can get it better. Him can get it better. Any man weh yuh see broke up off a bike and then something, have dem big bump deh and can't go down and can't walk good again. Yeah, mi can get dem. Nah, can't waan see. Mi a can mi gyal a see, much less can bwoy. Weh mi a go wid bwoy? Mi can get di foot better. Yuh get a buckle dat yuh ask man. What? Oh, man fi carry man gas. Eh. No bathe di foot a bwoy. No, no, no. Him nuh go bathe himself if a dat fi gwaan. Man seh him can get it sore better. Mi can get it better. Yeah. Yuh know nobody wid no George to keep? Cancer. George to keep, di man seh. A man, no cancer, no one man. No, him nuh have it again. Him nuh have it again. No, him lef it gi somebody and gone a foreign. Yuh have it America. No. Di man lef it gi somebody and gone America. That's what yuh seh. Yeah, man, it's a thing weh hand down, hand down, yuh know. He can hand down. Hand down, yuh know. Inna family. Yeah, hand down, yuh know. So di man nuh pass it on and gone America, man. Yuh nuh want it still, yuh know. Then suppose your brother fi travel and him have him George. Go on with it. So right now yuh would mek Grizzly Man, yuh would mek Grizzly Man cut. Go on with it. Yuh would mek Grizzly Man cut. Man. And yuh keep it George. We're speaking, Grizzly Man have a George to keep and him fi go a morning. Yuh nah tek it. Mi can't tek it. Yuh nuh good brother. Mi seh mi can't tek it. Man can't tek that. So if governor can't tek it and when him fi go and gi yuh? I don't know. Check yuh. No, mi nuh want. When him fi go and gi yuh? So hold on. If Brooksy a go, man, if Brooksy a go, man, him have a George to keep, yuh a tek it? Yeah, man. But mi tell yuh now, Cat. Alright, well, yuh have I know mi fi go a Brooksy. Cat. Mi will keep it. Cat. Let mi tell yuh. A George to keep yuh name, yuh name, yuh know. Yeah, hand down something, yeah. Cat, let mi tell yuh, mi nuh want no sore foot, 'cause my woman rub mi down from toe go right up. Then he hand down. So mi nuh want that. It nuh trouble mi. It trouble mi. 'Cause now yuh a go have it. So yuh would mek Tillyman go? Yuh woman fi go inna sore, man. Yuh would mek Tillyman gi yuh George to keep and go? No, my woman rub mi down and rub and a rub down sore. Yuh know, sore, man, a sore, yuh know. And no man nuh want sore, but it come out of Oh man, we haffi bathe yuh and tek care of him. Yeah, man, yuh know, yuh a sore foot. Weh him a go do? Dump yuh through yuh a sore foot? A nuh good, woman. No, mi never seh that. Yeah, well. All man wid sore foot, dem sleep wid dem pon dem woman bed. Dem want fi sleep ground. No, must bloodclaat ground. So if yuh a sore foot, yuh want mommy put yuh a ground fi sleep? But nah sweep di woman sheet. Then weh him did fi do? Nuh fi wash dem. A him gi mi sore foot. Then him did fi wash dem. A nuh him gi mi. Mi agree. A who buy sheet? It nuh trouble mi, di woman can manage this pon him bed. Well, yuh hang yuh proper. Tie it up. Wrap up. Proper, yuh a real bloodclaat idiot. Then tell mi something. Fuck up still. Yuh nah see up sheet every night. Yuh want him inna bed wid yuh? How yuh mean, my woman? Cold time. Fuck up, yuh nah see up sheet every time. Yeah, man. Every night. This drain and a nah see up woman sheet. Yeah, man. Mama go have too much work. Ground yuh haffi sleep. Yeah, man, remember, every day sheet haffi go change, yuh know. Sleep on tarpaulin. Eh? A tarpaulin and then something deh. Spread pon bed. Mi nuh want that. Pon bed. Big plastic. Yeah, big plastic pon bed. Yuh meet mi wid good foot, and mi a sore foot now, yuh put mi a ground fi sleep. It can't work. I just sleep. So yuh can't go pon bed wid that. So yuh willing fi dirty up yuh bed? Well, mek it all sleep a ground then. Sleep a ground till yuh foot well. Yes. Nah. Or yuh cut it off. It's alright. I'm going to go and go sex up, go pon bed then. Yuh nah fi go up deh. Tek yuh ground. Yuh can't sex wid sore foot. Hey, sore foot nah be well. Hey. Nah, man, yuh mad, man. And cut off. And yuh penis sore. Cut it off. And yuh mek yuh penis sore. Cut it off. See, a nuh penis sore. No, but if yuh have sex wid sore foot, yuh nah well. Mek it broke out. It a go burst. Yeah, how if yuh well? Yuh can't do so. So, mi, oh, why mi, yuh haffi sleep a floor so till di sore foot well. Then weh mi a get mi comfort from? No comfort nuh deh deh now. Yuh can't have sore foot and waan sleep pon di woman white sheet. Ask Lee weh him think bout it. No, that can't work. Yuh haffi sleep a ground till it well, man. That can't work. Weh yuh think bout that, Grissom? It can't work. It can't work. Him seh a sore foot and waan sleep pon woman bed. No, sir. Any sheet. Any sheet. Yuh ever see a black sheet? Pretty, a pretty, pretty sheet then. No, no. What a colored, colored. Can't sleep. No, no, no. Look, see, blessed brother. Cat, yuh know seh my brother, every time. Yuh know seh my brother did come far, so we want George to keep. I even the right to seh yuh haffi cock up yuh nose. It stink. George to keep, I nuh want something weh smell good, no, it stink, yuh know. Cause all yuh foot a rot now, it can't get better. Mi ask him seh if yuh fi go weh and yuh have one, if yuh would left fi gi him, if him wouldn't tek it, mek yuh go weh. But mi nah go gi none a dem one. Yuh brother dem, somebody inna yuh family haffi gi it up. Yeah, mi a Coco mi a give fi. Oh, yuh mean mi a pin? Yuh know mi a go give Coco. Yuh know mi a go give Coco. Coco a girl give. Yeah, yeah. See, a positive words, man. Yeah, yuh George to keep. A Coco yuh a give. Yeah, man. So yuh wouldn't give it this man. And yuh nah give that man. Dem man nuh working, man. Dem man I know weh yuh want. Yeah, dem man haffi tek care a dem youth. Yeah, a Coco him seh him a give. Yeah, Coco can't siddung wid this. I mean, take care. Coco can't siddung wid this. Cat seh him woulda tek my own if mi fi travel. Him seh a mi fi go, a nuh him. Him, mi know. And Brooks fi go. And when mi fi go, mi nuh left wid money. Oh, oh, yeah, keep it, yeah, keep it. Yeah, yeah. Oh, yeah. So when fi him time come, him gi Ponga. Yeah. No, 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 mi nuh want it. Bother wid that blood. And Ponga nuh haffi wait till fi him time, him money done. Yeah, no, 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 no. A wake, yuh wake a morning wid it, yuh know. Yeah, man. Yuh think a something weh yuh decide wid mi fi tek. Yeah, people give yuh Jah to keep, yuh nuh know when. And a something weh yuh decide wid mi fi tek, yuh know, wake, yuh wake wid it, yuh know. Just like how yuh see a cocoa yuh want. Yeah, mi lef out dis morning, when mi come back a yuh have it, yuh know. Who have it? Yuh. No mi. No mi, mi cyaan have it. Memba mi haffi go weh, yuh know. No mi. Yuh nuh trouble mi. Yuh go wid it. It nah go trouble yuh, yuh a go just find yuhself wid it. How come? And mi gone America. No worry yuhself. How come? Yuh just find yuhself. Yuh nuh wake wid it. Mi? How yuh mean? Mi nuh sleep. Mi tell di science man seh dat bredda yah mi a lef. Mi a lef it wid. So yuh a go look fi mi? Nuh haffi look fi yuh. Him stay when dem send it to yuh. Yeah. Yuh coulda Him send it through WhatsApp. Him coulda born blood. Through WhatsApp. Yuh seh like a idiot ghost round here, bro. No, no ghost. Him send it through WhatsApp. A no ghost a carry. A no ghost a carry. A no ghost a carry. Through WhatsApp yuh get it. Through WhatsApp. Yeah. Mi nuh know when yuh WhatsApp. So then I'll come on me. No worry yuhself. Yuh will soon know. Yuh nuh love yuh bredda dem. Yeah, but nuh forget dem ting dem. Mi nuh want no ting dem. A nuh tek yuh tek it. Yuh nah tek it, yuh keep it, a George to keep. Well, if a something keep, lef it somewhere. It haffi hand down inna family. No. No, weh yuh a go lef? So yuh do mek Grizzly Man travel a morning? No, sir. Through di sore foot? Mi nuh want it. Eh? Gwaan wid it. Yuh sound fuck up. Gwaan wid di sore foot. Yuh di man seh him want woman gi it already. Crocodile man. But a nuh yuh fi go weh. Yeah, him and bredda cyaan eat. Yes, him have people weh wi tek it. But then suppose him never have cocoa. Eh, who woulda tek it? Yeah, mi cyaan beat dat. Di man tek mi woman. Yeah, him have who fi lef it gi already. Yeah. Di man write him will already, cat. Hey, a so mi know a real soldier, yuh know, youth. Him write him will. God nah give up, bredda. Because seh him nuh want it. Eh? Mi nah tek it, yuh know. No. Cat haffi carry dat America wid him, yuh know. Yuh hear him a tell mi seh him a go tek my own. Him lef to him, yuh know. Mi, mi a carry sore foot. Yuh must see, when mi a go sleep, when mi go. Mabby nuh want mi inna bed wid him wid dat, yuh know. But Brooks, now yuh seh wi sleep a floor? But mi haffi go a floor wid mi God to keep. Yeah. Remember, a nuh something weh wi plan seh mi a go lef dis wid yuh, yuh know. A just wake yuh wake a morning wid it, yuh know. Mi nah go wake. A nuh something weh mi plan wid yuh seh, yuh know, seh, bredda, mi want go weh and mi a go lef dis wid yuh. Wrong man yuh wake, 'cause mi nuh sleep. Yuh see dat? Daylight yuh wid it. Who our bredrin lef him wid? I don't know. Mi hear seh lef wid Pepe, yo. What, what, what? Pepe, mi hear seh lef wid Fire. I just want likkle mix up. Him just want know weh wi a discuss. Oh, mi and mi bredrin see a talk bout packing out now. No more something wi a talk bout and pack out come in. Jerry, what kind of wood dem, but Dem nuh dat, dem bredrin nuh talk bout, man. Yuh want know weh wi a talk bout? Come mek mi tell yuh. All the while yuh talk bout wood, yuh know. Come mek mi tell yuh weh wi a talk bout. Come mek mi tell yuh weh wi a talk bout, Jerry. What kind of Come mek mi tell yuh. Yeah, yeah, 'cause yuh want. A long time and him bredrin did a reason. Yeah, wi haffi whisper dis. No, dis a nuh something wi cyaan talk so. No, no, yuh see weh mi a show yuh? Mi nuh inna whispering wid yuh, Brooksy. No man nuh whisper inna my ear. No, inna yuh ears. Come closer weh wi can see, 'cause So, Jerry, Brooksy whisper dat to Tillyman. Yeah. Yeah, him cyaan talk dat. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Such man, such man. Yeah. So wi a seh, nothing wrong wid dat. Yeah. So such man. That's why packing come in, eh, bro. Yeah, so mek packing come in. I mean, I wonder, 'cause when yuh hear dem argument, dem woulda haffi be careful. Yuh bun cold? No, I ask yuh if yuh bun cold. Yeah, pack wood. So from yuh hear bout packing out, nuh must pan moms. Yuh bun cold. Yuh bun dat? No, so that's why mi understand from yuh bout packing out wood. Unu talk bout wood inna every way, bredda. So mi never expect dat. Mi never expect dat from unu. Packing out wood a must pan moms. No, unu tell mi bout everything a wood, yuh know. Memba dat, yuh know, seh weh unu a go seh. Yuh bun everything inna wood. No, nuh mi. Mi tell yuh a stick and tree and dem something dem mi deal wid, bredda. Yuh use pan moms? All a dat too. That's why man ask seh if yuh bun cold. Yeah, yeah, 'cause wi a talk bout packing a wood. A must pan moms. Weh far yuh pack wood? Yeah, yuh bun cold. Mi, a one wood mi have, yuh know. Weh pon yuh pocket? But yuh nuh have whole heap a wood. Weh yuh pocket? One place, a one place, one place. Pon mom. Yuh bun cold. Mek wi ask yuh if yuh bun cold. 'Cause di only man weh deal wid dat a di man weh bun cold. Yeah. Yuh bun cold. No, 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 no. Brooksy, all di while unu tell mi seh unu bun wood and dem something deh, bredda. Regular, yuh know. Regular mi hear unu tell mi dat. Seh unu bun wood. Regular, regular. So mi, when unu talk bout wood, yuh bun wood. Regular him tell mi dat. Mi ever bun your wood? Mi nuh have wood. Mi have penis wood, yuh bun wood. Yeah, yuh tell mi dat. So if yuh nuh have wood, wah mek mi cyaan bun wood? Yeah. So yuh know, yuh seh yuh nuh bun wood, yuh know. Yeah. Eh? And yuh see, a just a change up on wi now. No, wi a talk wi own argument, yeah, about pack wood. Yeah. But unu use wood inna every way, yeah. Yuh nuh bun wood. Weh, weh? Yuh pack wood. Mi bun wood. A pack wood wi did a talk. Wi a talk bout pack wood. Like yuh a bun coal, kid, or what? No, mi nuh bun coal. Mi nuh bun coal. No must pon moms. No, no, no. Alright, alright. No, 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 no. Dat nuh sound good. Which part else mi coulda a pack? And yuh use it. Yuh cyaan pack up wood yah so. Yeah, yeah, yeah. Yuh cyaan bun, yuh cyaan pack up wood yah so. No, Papa. What yuh mean? Mi nuh bun coal. Yuh nuh haffi bun coal. So when mi a pack, anyway mi a pack wood a pon man. Fire stick, all di while yuh a light fire, yuh see a wood unu a go look. Unu tell mi dat all di while. Yuh and Brooksy. Dat a different something from when yuh a pack wood. When yuh a pack wood a different something, man. No, memba seh wi did born, memba seh wi born long time, yuh know. When yuh a bun wood, yuh know. Memba when mommy a tell When yuh a bun wood, it's either yuh a cook or yuh a bun coal. Drop yuh stick. But when yuh a pack wood, but yuh see, drop yuh stick. No, no, ma'am, nothing. Oi, when mama seh nuh go a bush, go look wood. A wood wi a go tell yuh seh a stick. Fi burn, fi burn. Wood, when tell yuh seh fi burn. When tell yuh seh fi go look wood. Fi burn, yes, yes, fi burn. Yuh did tell him nothing else? No. A one something did tell mama seh, "Mama, mi nuh like weh yuh a send mi go look wood." A just dat alone mi did seh. Mi never tell di old lady nothing. Mi go look wood gi har fi burn. Alright. 'Cause mi know wood deh weh fi burn different from wood weh fi pack pon man. So one to di green, one to di green one. One to di green one yuh pack and put down fi dry. Dat a fi bun coal. No. Right, wi seh wi nah bun coal. It can dry deh so and cook. Mi nah pack wood fi dry. When mi a pack wood fi dry. Hey, mi a pack wood pon man. Yuh cyaan seh nothing to mi. Weh yuh a go seh to mi? Mi nah go seh nothing more to yuh again. Seh anything weh yuh want seh. Yuh lie, Cat, Cat, yuh lie. Yuh never see mi a pack wood? Yuh lie. No way. Yuh lie. No way. Yuh lie. Dat mean to seh a go moms mi pack wood pon. That's why yuh nuh see. Unu ever see man? Unu ever see mi a pack wood no way? It's alright, man. But yuh just tell mi seh a one wood in and fi pack, yuh know. Don't go pon moms. Alright, man. Memba seh yuh tell di people dem all di while seh yuh go look wood, yuh know. Look how much man deh yah weh know mi from when. Unu ever see mi a pack wood? Mi nuh bun coal. Pack wood. Yeah, mi a pack wood, bredda, pon moms. So yuh feel seh such man can do dat work deh right now? Mi nuh know weh unu a talk bout. A deh so di argument a come from. Yuh deh closer to mi. It's alright, man. Everything. Mi nuh seh mi nuh know weh unu a talk bout, bredda. A dat mi seh. Style yuh use. It's alright, mek mi use it, man. A it a carry mi. Mi nah know weh unu a talk bout, and mi nuh waan know. It's alright. Mi nuh know weh dem a talk bout, but too, so why mi a go involve? Wi hear seh yuh pack wood pon man. Definitely, sir. Yeah. Then a no woman waiter. A mi nuh eat off a no man waiter, yuh know. No? Yuh eat food but not for di waiter. No, no. Mix up here. Fire Black waiter. Here, Blacks. Then a no woman waiter. Alright then, that's it. Alright, Fire Blacks. Yeah, man, di venue nice, man. Big up yuhself, mi general. Yuh know dat, every time. Big up yuhself, man. Manners and respect, yuh know. Alright. So wi deh wid di crew and wi a discuss bout fire stick. Yeah, alright. Dat sound good, but dem man yah talk bout wood and dem bag a something. Tell dem seh wi nuh inna dem something deh, bredda. Weh seh Brooks, fuck wid Brooks yah talk. Yeah. Brooksy. Yeah, man, so dem a go and consume. Brooksy and Cat. Dem a go and consume some meal, so we. See, yuh looking at Brooksy plate, yuh fuck. Like yuh want some of the Brooksy. Watch that one there, that one there crazy. Watch it. Watch that one there. Yeah, man. Fuck, a race him a race Brooksy, you know. We want swap something, man. That a fuck race still, you know. I tell you one already, gone three plate already, you know. Hear him boy, him a count him meat dem in there. Wicked man, mi nuh tell yuh. Yuh nuh get enough meat, Jerry. So why Brooksy get more and yuh, or yuh get more? I mean, let me check. Yuh get more. Brooksy get more than yuh. Let me check if it true. Him meat look flimsy. Yeah, I can get a little more. Equal. When mama cook dumpling, yuh look how much dumpling yuh get that same plate and with it. And quarrel. Seh, oh, yuh get three dumpling and I get one and a half. One and a half. Yeah, man, mama can tell us a regular Jerry food spoil a yard, man. Crab, I used to do that. Wow. Yuh used to do that? No, I'm not. What we bring again? Anything weh old lady give mi, mi satisfy with. That full my belly. Man, watch weh Dana get. Cause first thing the old lady know seh mi nuh eat nuff like the rest of bredda. Yeah. So him nah go give mi that one. Yeah. So mi nuh haffi go watch another bredda plate. Seh him, that wi mek yuh grow up with envy, yuh know. And grudge bredda, yuh know. Anyway, cause yuh tell yuhself seh old lady love that bredda deh more, yuh seh him a give more food more. Yuh know that. The old lady know seh yuh nuh eat much. Yeah. So when him can give other bredda two flour, him can give one and yuh good. And what did yuh get too? Sometime a what did it? Yeah. No, no. But yeah, watch the other bredda plate. Sometime the old lady just count your size too, yuh know. Yeah, man. All right. Yeah, man, yuh shake your plate and count your size, man. Count your size. Yeah, man, yuh shake your plate and count your size. Yeah. Everybody. When I say Portland, the Portland. Yeah, some people are still. Yes, sir. Yeah, man. Big up Father Crab. Yeah. Yeah, man. Yuh done know. Right. Right beside it. Video Nanny man. Video Nanny man, video Nanny man, video Nanny man, video Nanny man. See Nanny man here, video Nanny man. Nanny seh fi free up the coffee and the weed. A glory. Mi di rise, yuh see. Come look bout Nanny man countryside. Why it's lightning and thunder and heavy rain. And the gun dem a go spiritual lock when Nanny start work good. Mi a Portland man. All right. Let mi tell him about the Walk in front. Irish Town police man, tell dem. Tell dem seh fi come look bout the road, the man weh come Irish Town and tell dem bout the sea a go rise. Tell dem seh fi come work from deh so come to my side a world. Once we go let go back the sea. All right, we let go back the sea. Yeah. Yuh tie back the sea and let it go. What him seh bout the sea? Him seh him tell dem seh the sea a go rise, so him a let go back if dem nuh hear what him seh. Him control sea. Hey, General. Him control sea. Yeah, yeah, the one ya. All right, all right, the one ya. Hey, hey. Crab place, seh, brother. Yeah, hey, the one ya, you know. Big up Uncle Krabby General. And mi can go too, though, you know, and then let him go, you know. Ask him my name now. Represent the real circle family. One life. Championship. You're welcome, brother. Championship. Yeah, man. Come in the video. Take a picture of the video, man. Take a picture. Yeah, I came to Penthouse. Him, General, this we make it possible. Him, him, man. Original Crab, the General, yuh see it? Manners and respect, yuh see it? If I never even put on the, yuh see it? Today, big up yourself, man. You see me? Yeah, man. Yeah, yeah. Brother, brother, you see me? Yeah, man. Yeah, man. More strength, man. Hold on, man. Yeah, man. And more strength to the team, man. Up full, man. Every time, here. Straight up, brother. Yeah, man, a Crab place with the brother. All right, and brother, we say, you know. Get together, we and we brethren. Loud it loud, man. Mi nah ask, man. Bada Cat and di whole entourage out deh, man. Memba good nuh, man, and never mi tell yuh fi do it, yuh know, bredda. Or yuh nuh believe. Or yuh nuh believe. Strap, gyal, strap, gyal. Memba good nuh, man. Hold up. Hold on pon di girl. Hold on pon di girl. Hold on pon di girl.